Lesa wandi, ntalusha mfya calo, ne mwana obe ine nalomba. We Lesa wandi, ntalusha mfya calo, ne mwana obe ine napepa. We Lesa wandi, ntalusha mfya calo, ne mwana obe ine nalomba. We Lesa wandi, ntalusha mfya calo, ne mwana obe ine napepa. Natotela Lesa pakuba na ine, mukubapo kwandi mu calo cino. Natotela Lesa pakuba na ine, mukukula kwandi mu calo cino. Natotela Lesa Abankulo ine 67 kabili abana bakwa Israeli balefyalisha, balifyalishe, balesenya, balifulile no kuba abakosa nga nshi. Casukile ne calo ico icaiswile. Verse 8, kabinge waimine imfumu ipya ba Egypt ishaishibe Yosefe, nayo yatile ku bantu baiko, moneni, abantu abana bakwa Israeli bafula kabili bakosa ukucila baifwe. Verse 10, natuye tubacitile amano epali bafula, nomba ilyo ubulwi bukatukonena, nabo bailunda ku balwani besu, bakalwa na ifwe no kunina ukufuma mu calo cino. Verse 11, uku ekubelenga ukufuma mu kati ka cipingo. Lesa apali okubelenga uku. Amen. Mwachule ngonse mukwai. Inshita ya kulufya umutemwikwa ni inshita imwe ya bulanda kabili iyafya mukati ka mweo wa mwina Kristu kabili nendupwa shonse. Nga twafika pamfwa bonse chila twibukishe ukutila na ifwe bene tukapita mu nshila imo ine umwapita ichibusa chesu ichatangilako. Ndemona papita fye nshiku ishinono apo twashikile batata banduku ni pano pene twaimakene na kabili atini tapalapita nomweshi kwate efyo ine ndesubila kabili bamayo na bena balala otulo twamfwa. Abaleibusha bafyashi banduku bafwile n'emyaka inga abaliko 85 elyo bamayo bafwa n'emyaka inga 83. Kanshi bena nshapitulukemo mufyo namilangile kwi bafyashi banduku atini nabo bene nabafika mu nkulo ya namba shani namba 4 kai namumfwa nabapunda efishikululwa. Ehe, twalilanda okutila abantu nga balefwako muli imishinku ni bali abakwete amatwi ya kumfwa mu kyalo ku bantu ilyo bale bafunda, elyo bakwete n'amatwi aya kumfwa kuli nani? Kuli Lesa. Mulandu nshi umuntu akwatila amatwi yabili? Ukutwi kumo kwakumfwilako ku bafyashi pa kyalo, ukutwi kumo kwakumfwilako ku bafyashi ba mu mulu Lesa kabumba. Nga washinkapo ukutwi kumo ishiba okutila enshiku shaipipa. Amatwi yabili yakumfwilako ku bafyashi mu mpetwa shibili. Twatotela, nshilefwaya ukumiposela sana inshita. Nsuminisheni mpepe Lesa atupele amaka ya kwamba ukulondolola ilembelo ilyo batutangilile. Namwikala mucinshi ndecimba. Lesa wandi, natutuma ukumona ibumba ilikalamba, abana bobe balefwaya ukumfwa icebo kuli iwe. Mayo akanafwa, bambi nga bafwile mu lubembu. Nomba wasuminisha ukutila ba mayo bayamba batushe ilelo. Ine mailo nga nafwa nkafwe bwino pantu naliumfwa imbila pali ici cililo. Tentemuka Lesa wandi no kubombako ifyaibelako muli Kristu Yesu. Amen. Nabatutangilila Ukufuma chapter 1 verse 6 to 10 ukutulanga ukutila kwali inshita ilyo abana ba kwa Israel baile mu Egypt mu busha. Ilyo baile tabwali busha iyo, babetile kuli Joseph e watangileko ilyo bamushitishe kuli bamunina. Ayakwata ukusumbulwa. Mwilaba Joseph alipita mu mafya ayengi sana mpaka mu Egypt afika pa kusumbulwa pa kuba prime minister. Umwina Israel umu Hebrew aya mu Egypt emo ayasumbulwa. Alefi tutontonkanya ukutila babena Congo, bena Zambia, kuli Lesa takwaba ifyo iyo. Lesa akwata fye icalo cinga cimo, elyo na bantu bonse Lesa amona fye ati bamo bene. Buntunse ubu bwaisa pa mulandu no lukakala no lubembu bapakula imipaka. Joseph ukufuma ku baYuda aisa ba prime minister mu Egypt mu calo cimbi. Nomba umfweni, ili Joseph naikala bwino, balya abamusukaukile bamunina bamushitishe bamba ukucula. Mwilaba ico bamupatile Joseph kuli bamunina nico alikwete akatina kuli wishi na kuli Lesa. Aba bamunina abashala tabaleumfwila wishi bwino kabili tabaleumfwila Lesa wabo. Aa, balemoneka nga abatuntu, nomba ificitwa fyabo tafyali bwino. Joseph akwete akatina kuli Lesa na kuli wishi na nyina, eco Lesa aleba nankwe lyonse. Nakuba umuntu nga aimakana bwino, aba umukristu umutuntulu, abantu bambi tabatemwa iyo. Ifibanda tafyumfwa bwino, amasatanisi tayumfwa bwino, indoshi tashumfwa bwino, elyo ne fibanda fye fyonse tafyumfwa bwino, pantu ifibanda efibomba no lubembu. Ifyo fine bambile ukukweba ati uyu ni cintomfwa. Ilyo ulepepa Lesa, elyo bamba ukukwinika amashina ayabipa, ishiba ati Lesa naamba ukukulungika. Joseph bamupata mpaka bamushitisha, aya ikala bwino, aba bamushitishe e baamba ukucula. Kwali icipowe icalo conse. Mulandu nshi kwaishile icipowe? Reason ili inono, abalengele ni aba bene abena Israel. Joseph uwaletina Lesa afuma ku Israel aya ku Egypt. Aba bashala mu kutoba amafunde ya kwa Lesa. Lesa ebele kambakande ku cipowe. Insala yaisa. Ni Farao imfumu isenshi mu Egypt eyalotele mu ciloto ili ku lulamba lwa mumana, yamona ing'ombe shaisa ishaina 7 shilelya icani, elyo kwaisa ing'ombe 7 ishaonda shaamba okulya ing'ombe 7 ishaina no kushipwisha. Shamusungusha Farao, ngeci ciloto caisa shani, cilepilibula shani? Takwali wa kumulondolwela. Joseph ninshi balimukaka mu cifungo pa bufi bamubepeshe kuli muka Potifa. Te bonse abakakwa mu fifungo abacita imilandu ku mabuteko ya calo. Bambi babafyengelesha fye, balecula mu fifungo. Lesa mu mulu taikale tondolo. Umuntu uwabula umulandu kuli Lesa takakwa bamuninane, bakakakulwa bonse mu ishina lya kwa Yesu Kristu. Joseph mu cifungo alecula. Bafilwa ukulondolola iciloto ca mfumu. Elyo umo uwaingile mu cifungo uwalekama umwangashi kwisano kuli Farao no walepanga imikate ya kulya Farao babalondolwelele iciloto mu cifungo mwali Josefu, ukuti webo we walepanga imikate, nga wafuma balakwipaya. We walekama umwangashi muli kapu ya kwa Farao, walaba nomwe walabwekela pa cifulo cobe. Elyo amweba ukuti ifi nga fyacitika, wikandaba na ine, ukanjibukisha ati ekwali Josefu mu cifungo. Bambi mwalingile ukwikala umweo wa kucula, nomba nokolume ewakutolelya kukusha waupwana buno ilelo wali mulaba batena ali kwibusha kusunga naupwa bwino uleikala bwino, ena alecula wali mulaba wakukushishe. Josefu alanda ukutila wikandaba ukanjibukishe pa ciloto nakulondolwela. Ilyo abwekele pa cifulo, Farao ili alotele iciloto camupesesha amano. Uyu mulumendo ekwibukisha ati mwe mfumu, apo tapali wingalondolola ici ciloto, eko ali uwalondolola iciloto nalotele, ecalengele mbwekele na pali iyi ncito yandi ni nani? Ati Josefu ulya wine bafyengelesha. Kamwiteni. Bamufumya mu cifungo. Umufungo mwina Hebrew waletina Lesa. Elyo nomba alondolola ukuti mwe mfumu, ishinama mwalotele 7 ishaine ng'ombe, emyaka 7 yakukwata ecikushi mu calo. Imfula yalaloka bwino nobusomboshi bwalaba obutuntulu, kabili fyakulaikata ifisabo. Imyaka 7 yakulima nokusombola. Elyo ishing'ombe 7 ishaonda ishaisali eng'ombe 7 ishaina, myaka 7 ikakonkapo eyacipowe pa calo. Kanshi balelanda ukutila ino emyaka eyakwamba okututila ekiryo, ilyo kukesa ecipowe kikasange ninshi twalikwata efyakulya. Elyo enfumu yaiba okuti nomba twalakita shani Joseph? Enfumu yatile mone, Joseph asuka ati monenipo omuntu umo uwingabakangalila wakulapoka efyakulya ku bantu. Kila muntu ifyalimine alefumyapo chimo pali fisano, chimo pali 5 5. Namumona iminwe yabayingoku. Elyo ninshi uyu watalukila weka chimo pali fisano. Joseph elyo enfumu yebele tapali umbi uwinga chitefyo pantu we ukwete ayo amano nokwilula chinani ni webo. Kanshi twakulasa ilelo walaba prime minister, walaba owa number 2 kuli Potiphar, walaba owa second kuli ine ne Potiphar. Ni webo walalolekesha kukushita collect fyakulya fyonse muno chonse echo balelima. Joseph bafwile bamuletela chimo pali fisano, nga mukwete amasaka 5 kuleta polinga, nga mukwete 10 yanga yabili, mukwete 20 yanga 4 kutwala kuli Joseph. Atutila mu butala bwa chalo chonse mu Egypt. Elyo mwaba n'ekiryo mwilaba kulya bamunina insala yatendeka bena takuli Joseph wakubeba okutashani ukututila bale bomfya bubi bubi filyo fyapo. Emyaka ya nsala yatendeka, bafwa abengi balifwile ku nsala. Umulumbe ukayo yunamiletela. Elyo nomba Joseph ebele panuma naba mukushita kwefilyo abakalamba bakwe bata bayishibya tule bashisha nani ni Joseph ulya bashitisha omwaiche wabo. Ena abeshiba nshilefwayo kumikokosha ne lilya shikuli lya shirika la mbele na imisha chapter 1 iya kufuma mubwipi. Ilyo amona okutya n'abacula kulya abena Israel okwafuma Joseph atile kabyeni keteni tata apo namwe batekwa litafwa keteni tata yese muno mu Egypt. Apo ine inewo prime minister nalaisa misunga nalamilombela ku mfumu incende omwalaikalako. Elyo baisa Yakobo n'olupwa lwakwe na bonse abena Israel baisa mu Egypt. Joseph abeba ati imfumu nga yamipusha aitibushe milimo nshi mwachenjelamo tumingishe ntito mu buteko mulandi amuti bonse tuli balimi kabi tuli bakachema. E fyo batile ku mfumu Farao. E lyo imfumu yatila, Joseph, bamwene incende isuma uko bengabika ifitekwa fyabo, uko bengalalima na mabala. E lyo Joseph ayafwaya Goshen, e ncende iyo baileikalako abena Israele, ukwali umufundo usuma ukucila incende shonse mu Egypt. Ili lembelo lyacitendeka ukutila ilyo Joseph afwile, na bonse balya abali mu mushinku wakwe abana ba kwa Israele bafwa, ati kwaishileima imfumu Farao uushaishibe Joseph. Ilye mfumu iyaishibe Joseph ne fyacitile yafwa, na Joseph afwa. Elyo bapyanike mfumu imbi, Farao umbi mu Egypt uushaishibe Joseph. Elyo alolesha ati, yaku aba abaHebrew ifyo bafula. Elyo moneni bantu abamaka, kabili moneni aba bantu nga twaikala ifi fine, epali kwaisa ubulwi ku kati kesu, kuti bajoina abalwani besu, elyo no kutasha ubuteko bwesu batucimfya no kutupoka. Kanshi umfweni ifyo twalacita, na tubapangile amano. Tubapangile nshi? Amano. Mano nshi? Ati uyu Farao atile, natubacite nomba abasha. Mwilaba ili pali Joseph. Aba abana ba kwa Israel balikwete ubuntungwa bwa kupepa Lesa wa ku Israel no kusunga amafunde yakwe, pantu ekwali waleba makana nani? Joseph. Nomba eli Joseph afwa, uyu Farao aisapo ushaishibe Joseph, fyachinje ifintu ebele. 1, imwe takuli ukupepa Lesa wenu, kwamba ukupepa Lesa wa mu Egypt. Nga Lesa wali mu Egypt ni nani? Ubwasuko Lesa balepepa mu Egypt ni Farao emfumu. Teicho cheka, Farao alipangile tulesa na tumbi, kwali ifilubi ifyo balepepa mu Egypt. Teicho cheka, balepepa amanga mu Egypt. Teicho cheka, balepepa emimana mu Egypt. Euphrates baleupepa uyu mumana mu Egypt. Teicho cheka, balepepa ama firstborn amabeli mu Egypt baleyapepa. Teicho cheka, abasuma abafyalwa bwino kumoneka balebapepa mu Egypt. Elyo n'amasabi ya mu mumana baleyapepa. Emafunde y'imfumu yafumya ukwamba okuchusha kw'abana ba kwa Israel. Elyo nomba umfweni, imfumu yaeba banachimbusa ukweba ukutila aba bantu n'abafula abaume kabili abamaka. Imwe banachimbusa ba mu baHebrew mulecita omwana onse owafyalwa nga mwaume mwaipaya, nga mwanakashi mwamuleka. Imfumu yaya mu kuchekinga okumona nga balecita ifyo babebele banachimbusa, basanga tabaleipaya abana abaume nga bafyalwa. Elyo emfumu yakalipa yebele, imwe myebele shani? Elyo banachimbusa balanda okutila, awe mwe mfumu te mufulo wesu, aba bantu mulemona bantu bakosa. Ifwe tutila tuye koko balepapila umwana, twasanga kale nabaita shani? Nabapapa omwana nafyalwa, abene fye baipapisha balikosa aba mulemona. Bushe bene baleipapila? Awe, eko bali banachimbusa. Bible yalanda ati banachimbusa balitinine okwipaya abana, icho baletina Lesa. Ilelo tukwete efimbusa efichitina Lesa. Banachimbusa nimwe muleponya amafumo mu bana, nimwe muleipaya abana nga balefyalwa. Ifi filechitika mu kyalo. Ni mfumu yafumishe efunde. Ndelanda nati bakateka ilelo balifumye efunde kufipataleko balefumisha amafumo bana mayo ilelo. Bushe owamye bati kateka ngafumye lyefunde mo okukonkani nani? Ichipatala ekyapangirya abantu pa kyalo. Ni nani uwaisha fyo omwana apangwa munda? Ni nani ubikamo omwana munda? Nani akwata ensambu isha kuipaya omwana nga alefyalwa nangu munda okufumya efumo imwe? Bushe lero tetukwateko banachimbusa benga tina Lesa? Elyo nomba ati bababikila amafundi ayakosa, No kwamba ukubatwika ifisendo, babapanga abasha. Pantu nani ufwile? Joseph naita shani? Nafwa uo baishibe. Ne mfumu yaishibe Joseph nayo naita shani? Naifwa. Umutwe wa bushimikilo uletila Farao ushaishibe Lesa ateka. Farao ushaishibe Joseph, I mean. Farao ushaishibe Joseph aita shani? Ateka mu Egypt. Finshi fyachitika? Umfweni. Bana chimbusa bakana okwipaya abana. Elyo nomba babachita okubabasha abena Hebrew nokubafumya ku kupepa Lesa wabo nokusunga amafunde ya kwa Lesa. Elyo nomba panuma ya ifi aba bantu batendeke okuchula abana ba kwa Israel. Elyo nechipowe chaisa kula mu Egypt. Imfumu yalebabomfya okupanga enjelwa, ukubomba enchitwe eshapusana pusana nefikoti, ukulya kwabo kupumwa. Mulandu nshi Joseph nafwa kabili na Farao aisapo umbi? Lekeni milange bwino bwino mukashita ako tuli na kena akanono pakuleka tushike mayo. Ndelanda nati chino chalo pakuleka fye chibe bwino kano kube ba Joseph abalabukulusha amafunde ya kwa Lesa mu chalo. Chino chalo nga tatwaba amafunde ya kwa Lesa chalaba kwati ninshita ya kwa Farao ushaishibe Joseph. Finshi ndelandapo? Amweba akulakale ilyo olubembu talulafula mu chalo emfula fye yalelo kefilelo kailelo. November ino lelo ni pashani? Kale mfula pa 20 November ishitailo kati. Tamule munati fintu na fye file chinja mu chalo. Mulandu nshi ulubembu nalukula mu chalo. Ukwesha mfumu bakateka ni mfumu iyalandia ati payeni abana abalefyalwa. Uwakwata ensambu shakwipayo omuntu nani? Ndelanda nati muno chalo emembu nashifula kabi nashisumbuka ukuchila ifyo bengapepa Lesa pa chalo. Echo nemfula kuti yashupa. Ndepilibula nati ifyo fine fyo chito obuchende niwo olengele mfula ilalo kabwino. Ifyo fine fye wikele pejini lyobe nelomba na ukwata pano pene echilengele mfula ilalo kabwino. Nomba abo abana olefyala sate balakula shani mfula tailelo. Na tusatamani okusunga amafunde ya kwa Lesa elyo efintu fyalawama. Bela mitinya bakateka balilinwe sonde yo ni climate change abantu nabatema efimuti iyo ifyushi efilengele emfula ilaloka bufi lubembu luchililemo mu chalo. Ulubembu talushile ni bakateka na kubaba ebaleta nemembusha katama. Chino chalo nachitendeka okutekwa na Farao ushaishibe Joseph. Balepilibula shani uyu Farao waishibe Joseph tale chitakantu kwa bulo kwipusha Joseph mbomfi wa kwa Lesa. Nga bamwipusha tuchite shani bamuchita advice kulingana nefunde lya kwa Lesa efyakonka nefintu fyali bwino. Ilyo paisa Farao ushaishibe Joseph ena chichite chite. Pano chalo bakateka nga bateka bashaishiba Lesa bakanyanta pefunde lya kwa Lesa. Elyo Lesa takekale tondolo mu mulu. Bushe kwene kuti waikala fye nobwanga bobe neimbila mule yumfwa. Na lelo mbwekele mu mwendo shino mpera pofyo bwanga nangu bumotoche. Kuno mwali wa matetu kusangwe ndo shiyo. Nomba ngumfweni bwino ilyo ndeya ndesondolole chisambile. Nga mwabelengo bwina Levi chapter 26 verse 1 to 8. Bible yalanda ati nga mwakula umfwa kwi mafunde yandi nokubaka efipope fyandi nokunchindika nelesa wenu nkalokeshe mfula munshita eshalingwa na imwe mukalima amabala yenu nefisabo fyenu fikatwala bwino. Mukasombola ifya cikushi cenu, kabili nga mwasombola mwatutila, fikalafuma ku nshita ya kusombola no kwisafika ku nshita ya kulima, ifilyo fyenu tafyakalepwa iyo. Kabili nkafumya n'amalwele ayabi pakati kenu, ne fikuko tafyakalumbulwe pakati kenu, na balwani abamipimpya tabakatali abesa no kumilwisha, pantu nkaba ubucingo bwenu. Nga mwamona inkondo shakosa mu Kongo, ishibeni ukuti abakateka nabamba ukufuma pe funde lya kwa Lesa. Te ico ceka, te bakateka beka balepilibula ukutila abantu mu calo natwamba ukufuma pe funde lya kwa Lesa, tulecita ici cite cite. Nga mwamona amalwele yamba ukupuka mu calo conse ayengasunkanya isonde, ba Ebola baisa, ba coronavirus baisa, n'amalwele na yambi ayeshile mu Zambia namwisa ubulo baita ati anthrax, ubutendekele ku mfubu bwaisa ku ng'ombe, ubulwele bwa kufuma umulopa mu myona, mu menso, ponse apaba icipunda pa mubili, mu nama, ubwo buleyambukila na ku bantu nga balyeshwe na meshi alwala. E bulwele butebelele Zambia. Amalwele ayashaleumfwika kale eyatendeka ukwisa ilelo, ifikuko ifishaleumfwika kale efileisa ilelo. Balelanda ati abantu pa calo abengi nabafuma kwifunde lya kwa Lesa. Lesa alefwaya abombeko pa calo. Kwena walayalowa lelo nobwanga bobe teti bukaneko fyati we wachumfwa embila tekanyangale. Uye kumulume wa munobe ati nimwe mulelenge mfula ilaloka bwino imwe nefifi kuko nga mwamona fyati ulelyo mwebele elilelenga n'amalwelele. Nomba efinalanda tabamilutaule mwe maule nga bamikata kanshi ichawama pokuleko obule tefyo twatasha nolwambo fye ala chimo nobuule bambi teti muchite obuule nomba muli babi ku lwambo ala olwambo buloshi mwe nempatila buloshi imembu shonse apo shape alesa tomfwa bwino iyo talukeni ku membu shonse. Oh, twalaishiba shani ati chino chalo Farao nateko ushaishiba Josefu ngumfweni uko tuleya aba bana bakwa Israel baleba kama funde teni apa ali ne sabata ndebepa Joseph ali nikasunga we sabata echalengele mu Egypt mwaile bakwa tenshi ifilyo ndelanda nati nga tamulekwata okuba kama funde teni apa ali ne sabata mulefuata mulefa muchalo mukese fiko na malwele ayabipa inenshi mipite mumbali yo icho inendefwa kumilange fileisa kuntanshi nafikula no kutuleya ifi fyonse mulemone fileisa efintinya kuleka bafumye pwesa bata pachalo uku Joseph ilyo afwa pateka Farao ushaishiwe Joseph bafumya pwesa bata kubena Israel ku Goshen elyo Farao abiko obushiku bwa kumupepapo eleso walepepwa pachalo elyo Israel alaba kukupepa kabumba wakwe elyo bapepe chibumbwa nipano namyabili atinga mwasangula obufi ukube chishinka ichishinka chasanguka obufi mukambo okupepe chibumbwa bafumye amafunda yakwalesa kubena Israel elyo Farao echibumbwa echatendeka okupepwa ngumfweni bamuninani wimeka n'omulume obyo ule kufumya mukupepa wimeka n'omukashobe ushile kutungila okupepa Lesa wimeka nanoko kuluyo ule kweba tifuma mukupepa noko kurutaka kupusushe umulume taka kupusushe wisote tya kupusushe balanda kuli Paula chinshi chinga mfumya kukutemwa kwa kwa Lesa bushe kuchula bushe kusapula bushe nimfwa mama afwa bushe mulume afwa. Bushe malwele? Takwakabe icikampatula ku kutemwa kwa kwa Lesa. Cinshi teti ufumine ku mulume obe ushile kutungila ukupepa, alekutukaula ifisaja ubushiku bwa kuya ku church, elwa akupele ncito? Fumako upwe kuli Kristu, wise ukwate umweo wa muyayaya. Ilelo icalo cino calatola umupamba nomba line. Abantu balwile amapepo kwati kalilo kwangala alakamyebe apafuma amapepo aya ni apa pakuleka yafule kwabula ifi nga twakwata fye icilonganino cimo mu calo. Ilyo bacula abana ba kwa Israel, Lesa aumfwa ukulila kwabo, elyo atuma Mose, kabiye kebe Farao aleke abantu bandi baleya. Ni chapter 5 yukufumeyo balanda ati kamwebe abalekeko baleke emilimo batushe, elyo bendi olwendo lwa nshiku shitatu baye bapeele ilambo kuli ine ne Yehova Lesa wabo. Batushe meaning Israel tatushishe yo, balemubika fye emilimo ubushiku n'olucero, tapali inshita ya kutusha. Balepilibula shani kino kyalo nafikifika pakukanatusha? Kuti wachitako obuchende kasuba, walowako ubushiku, waibako, watukana we muntu mo wine. Bambi mwalikwata amanga kali mwe bakabwalala na bantu mulepa n'obuchenje olakita, we muntu mo wine fye walapela kwi kulefwaika obushiku bwanshi mukwai ubwakutusha. Farao pela Israel watushe, elyo asika okutila iwe Mose bwekeleni na Aaron, aba bantu nshabapele okutusha, nshabapele baleke ifisendo, kabiye elo twalako shenshi ikisendo pakati kabo. Ndelanda shani? Ndelanda nati Mateo chapter 11 verse 28, iseni kuli ine bonse mwe bachuchutika n'abafininwa n'efisendo, naye nalamipela ukutusha. Mu Kihiburu ukutusha be bati Sabbath, Shabaoth, Shabbat, Shavath, ekutusha mu Kihiburu ekwafuma eshiwi lya kutusha. Isabata kutusha. Ifyo wabulisha isabata mu kupepa kobe teti utushe ku fisendo fya membu. Ifyo wabulisha amafunde teti utushe. Kristu ewaishile pa kyalo okupela okutusha ku membu shonse. Ekyo chapter 2 Marko verse 27 and 28 alanda okutila isabata lyabelapo abantu pa kyalo, te bantu babelapo esabata. Eico naine ne mwana wa muntu ninebo ne mwine wesabata aisa mukupela okutusha. Oh, ukutuleya Farao ateka ushaishiba nani, ushaishiba Joseph, elo ebele abata batushe. Kanshi lekeni nomba ndekeleshako ukutuleya kuli mfumu iyalaima nokuteka isonde lyonse, iyalalanda ati takuli umuntu wakupepa pa bushiku bumbi pa sabata kwipaya. Natubelenge imwe nilande ifya kumutwe, belengeni endesheni shimapepo tuyeshikama. Belengeni chapter 24 verse 20 Mateo, endesha shimapepo wandi abantu bayetusha. Kino kyalo kiri kumpela nomba line abengi n'abatutumpaika mu filonganino ekyo balefwaya kukana milango okubaka amafunde kamyebe ekyo ndekitile ifi nga mwamba fye okubaka amafunde tenya pali nesabata mwatetekela n'enfwa yakwa Yesu indo shiteti shimilo weyo fino ndemyeba pano tapali indo shinga ndowa muleumfa mwendo shimwe shili pano ni muno naishile ikala 7 days ndemyeba pamulabasa ati ndoweni mwilo wababene nafuminemo fye muno amafunde 10 apali nesabata mwatetekela n'enfwa yakwa Yesu mwebo mwachingililwa ichilenga bakashimikila bela myebe kuleka lyonse muleba papa tupepeleleniko mule balemiliamo fye muleshala bapina tupapa tuleina nemyotoka tuleensha nebo tetimilo mbendalama kulombako fye omweo obe ililandwe lilomba omweo obe epela noti ichuma chenu belenga shimako Verse 20 Ichipingo chilesosefe awe lombeni ukuti ukufulumuka kwenu kwiba pampepo nangu ni pesabata. Lombeni ukufulumuka kwenu kwiba pisa pampepo nangu pisa pesabata wayi sabata. Aha. Bantu ilyo bukaba ubuchushi bukalamba. Ubushatala abubako. Kukesa ubucushi ubukalamba ubushatala abubako. Aha. Ukutula pa kutendeka. Apo isonde lyalengelwa tabwabako ubwalaisa ku ntanshi ubucushi. Ukufika kuli nomba. Ukufika kuli nomba. Tusha shimapepo. Bushe mulefyumfwa ifi? Balamyebe ifi mu filonganino fyenu. Nshishile mu kususha bashimapepo, nshile mu kulanda icishinka epela. Elyo icishinka tacipatikisha muntu. Ulefwaya acikana, ulefwaya acisumina, bonse icilambu tukapoka. Abakana icishinka n'abasumina bakapoka nshi? Icilambu. Bambi mweo wa nshi? Wa muyaya, bambi ukusekwa. Icilambu calipekanishiwa kuli bonse. Mu kulekelesha, Ukusokolola chapter 13 pa verse 15 na 18. Kuti nalanda ku mutwe nomba, ndefwaya mwilamona kwati ndebepa ubufi. Endesha shimapepo, nshabikepo limbi ilembelo ilya kulekelesha. 13 verse, belenga fye pa verse 16 wa mubomfi wa kwa Lesa to 18. 16. Aha. Icipingo cilesosa ifi, kabili cilenga bonse abanono na bakalamba n'aba fyuma n'ababusu n'abantungwa n'abasha ukuti bapeelwe ululembo pa cisansa ca kulyo na pamo pa mpumi, ukuti umuntu eshita nangu ukushisha kano uuli no lulembo, e kutila ishina lya ciswango na pamo impendwa ye shina lya ciko. Pano e pali amano. Uuli no mutima wa kwishiba alinge impendwa ya ciswango, pantu ni mpendwa ya muntu, kabili impendwa ya ciko 666. Natotela. Cilenga abanono na bakalamba, abaina na baonda, ababusu na bafyuma, abantungwa na banani, ukupokelela nshi? Ululembo lwa ciswango pa mpumi nangu pa cisansa kuboko kwa nshi. Kabili ceba na bantu ukutila umuntu nangu umo ita shani? Eshita nangu kushitisha kano ukwete ululembo lwa ciswango, e mukutila impendwa ye shina lya ciswango, pantu ni mpendwa ya muntu. Ne impendwa balanda ati 666, 666. Nga mwabelenga ubusesemo, balanda ati iciswango balepilibula nshi? Ubufumu. Elyo ubufumu bwalikwata nshi? Imfumu. Balepilibula ukutila iyi mfumu iyalaima ishaishiba Joseph yalafisha abantu kukana shita no kushitisha kano bakwete nshi? Ululembo lwa ciswango, abakwete mpendwa ye shina lya iyi mfumu. Abashapepe iyi mfumu tabashite no kushitisha. Eapa balanda ati ikalanda aiti takuli ukushita no kushitisha kano abalampepa. Ikalanda aiti takuli ukupepa pa sabata, uwapepa pa sabata kushita shani? Kwipaiwa. Eyi balanda apa neyi mpendwa ni 666. Mu Zambia balibika ubushiku bwa pa 18th October ubwa kupepa icalo conse. Mu 18 muli ama 6 yani yatatu, 666. Ni banani ba Zambia babike lifunde? Ni mfumu iyi eyabika ifunde. Ilelo cilebomba mu nkama, nomba calaisa palwalala. Nga tamwailuke, mwakulapepa kanshi mupepe iyi mfumu. Ilukeni kuli mfumu shibili, Lesa kabumba ni mfumu ya shamfumu. Kwaba ne mfumu pa calo iyi ine ya iyi mpendwa. Ilipusho mukulekelesha, bushe mwalapepa imfumu Farao ushaishibe Joseph, nangu mwalepepa Lesa uwa bena Hebrew, uwa bena Israel? Ifyo fine mayo musunkile nsunko mupepa Farao, ifyo fine fyo pepa akashanga upepa Farao. Nakuba ukupepa fwaka, ukupepa mulanda fyolubi, kupepa fwaka. Mumone nga tamupepele nsunko, tamwalye no bwali yo kanje pali na chite limbi ena kuchakwata ko ukali. Mpaka fye wasunkile nsunku elo wingalya ubwali, e Lesa obe uwabika pa ntanshi. Cino calo cilepepa imfumu ya calo Farao. Tiineni Lesa no kumupeela umucinshi. Pepeni uwabumbile umuulu ne sonde, babemba no tumfukumfuku twa menshi. Ni Lesa nshi mupepa? Ni Kabumba? Nga ni Kabumba, tuuleni amanga yenu. Nga ni Kabumba, tuuleni ubucende bwenu. Nga ni Kabumba, ifyo waupe mpali tapabapo giye ukabengishamo batatu. Umo umwaume no mwanakashi ecupo Lesa abikako. Moneni ifyo mulewaya wakana upe mpali nga walishitapo na motoka. Nomba mone ifyo balekwakana naukota weka lumendo pa mulandu wa mpali. Bushe pali ici cebo pa mfwa ya kwa mama Yamba tawacinja amano no kutendeka ukupepa Kabumba wa mulu ne sonde? Lesa atwafwe mu kasuba ka lelo pa mfwa ya kwa mama.